الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، بكل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، ورضي الله عني وعنكم وجميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan didahulukan oleh segala imam kita Syafi'i akan rubu'u ibadat, karena mulianya, sebab ta'alluqnya kepada Allah Ta'ala. Ujar sidin kan semalam, fikih itu dibagi kepada empat bahagi, ya kalo. Nang pertama, ujar sidin, rubu'ul ibadat, kemudian rubu'ul muamalat, nah, kemudian rubu'ul munakahat, nah, kemudian rubu'ul jinayat. Jadi ibadat dulu, imbah ibadat napa hanyar muamalat, hanyar munakahat, hanyar jinayat. Nah. Lalu ujar sidin, lalu didahulukan oleh segala, oleh imam kita Syafi'i akan ampat rubu' ibadat. Jadi ibadat didahuluakan bicara pada fikih ni lah. Karena mulianya, sebab ta'alluqnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi didahuluakan ibadat itu jar sidin bicaranya, sebab itu gawian nang mulia, itu hubungannya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nang dibicarakan masalah fikih tu awal-awal tu masalah sumbahyang dulu, ya kalo. Tapi ada sebelum sumbahyang itu ngarannya syarat sumbahyang setengahnya, ya nang baudu. Sebelum baudu tu masalah air jua ta, supaya sah baudunya tadi. Lalu kena bicara masalah air, masalah najis. Nah, kena ada aja situ lah. Dan diiringi oleh mereka itu akan rubu' ibadat dengan rubu' muamalat. Kemudian jar sidin, umbah setelah ibadat, kemudian masalah muamalat. Nah, seperti jual beli, sewa besewa, utang beutang dan sebagainya. Karena sangat hajat segala manusia kepadanya, sebab urang neto mungkin hari-hari aja manggawi nang neto, ya kalo. Apabila inya pedagang, hari-hari aja ta bedagang. Kaya itu tah. Dan diiringi oleh mereka akan rubu'u muamalat. Jadi setelah pembicaraan muamalat dengan rubu'u munakahat, masalah kawin. Karena terkurang hajat segala manusia kepadanya. Sebab masalah munakahat ini sedikit urang neto napa memakai daripada muamalat. Mun muamalat neto urang napa hari-hari memakai itu terkadang. Jadi inya perlu neto menuntut ilmu munakahat, anu napa, muamalat tadi. Adapun munakahat itu kada hari-hari, iya kalo. Mbah nang masalah bakakawinan nih. Takana ada nang seminggu sekali aja jua. Nah, kaya itu tah. Tapi mun masalah perbisnisan kita, masalah napa, jual beli atau masalah apa-apa nang berhubungan dengan muamalat, terkadang itu kita neto bahajat banar daripada munakahat. Makanya jadi munakahat itu, masalah kawin itu diduliakan daripada muamalat. Karena terkurang hajat segala manusia kepadanya daripada barang yang dahulu, dan diiringkan oleh mereka itu akan rubu'u munakahat pulang dengan rubu'u jinayat, karena sedikit wuku'nya dengan nisbah dengan barang yang dahulu. Jadi masalah pidana, masalah napa ta, masalah napa ta ya ka istilah wahini tah, nah, pembunuhan apa dan sebagainya ta. Ya pidana ai ya kalo ngarannya orang manyambat tah. Nah, itu jar sidin jarang lagi itu terjadi. Nah, kalau antara jinayat lawan munakahat pulang tabanyak nang mana ya? Hah? Tabanyak napa orang kawin ya kalo. Terkadang orang kawin ini satahun itu bisa aja nang sampai 10, 20 setahun. Tapi orang babunuhan, Pak, adalah sampai setahun, sampai 10 tahun kadada aja orang mati dibunuh. Ya kalo, nah, di daerah kita nah, model di kampung kita aja tah dulu ya kalo, mun di TV itu hari-hari aja kita mendengar. Dan didahulukan oleh mereka pada rubu'u ibadat, pada rubu' ibadat akan kitab solah pulang. Jadi ujar sidin, kenapa jadi rubu'u ibadat itu didahuluakan? Sebab berhubungan dengan Allah Ta'ala, lalu inya menjadi mulia, sebab mulia tadi didahuluakan. Lalu ujar sidin didahulukan oleh mereka itu pada rubu' ibadat akan kitabus solah. Jadi nang didahuluakan sidin dahulu kitabus solah. Kemudian jar sidin maka kitabuz zakat. Kemudian maka kitabus saum. Kemudian maka kitabul haji. Karena mengamalkan perbuatan peraturan hadis yang sahih lagi masyhur, yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islam ala khams." Dibina orang jar Islam itu atas lima. Nah, lima ini napa ya? Pertama dulu mengucap dua kalimah syahadat. Nah, itu kalau ulama itu mustaqil kena menyendiriakan itulah masalah tauhid itu kada dicampur sidin masalahnya itu di dalam fikih ya kalo. Nah, kemudian nang kedua nene mulai sudah masuk kepada ibadat lah. Sumbahyang, setelah sumbahyang napa jar sidin tadi? Hah? Haji ya kalo, kemudian, berhaji jar napa? Zakat dulu, kemudian puasa, kemudian berhaji. Nah, itu nang maksud rubu'ul ibadat tadi. Karena jar sidin mengamalkan peraturan hadis Nabi yang sahih lagi masyhur, "Buniyal Islam ala khamsin," yakni diperbuati Islam itu atas lima perkara hingga akhir hadis, dan digugurkan oleh mereka perkataan atas dua kalimah syahadat karena bahwasanya ia ditunggalkan dengan kitab yang mustaqil. Kada nang mustaqbal atau kada. Berarti banya itu lah labihan. Apabila mustaqbal kena akan datang. Apabila mustaqil artinya kitabnya itu menyendiri. Nah, artinya antara nang lima tu nang mana yang nang banyak? Hah? Masalah ibadat, kalau masalah ketauhidan itu sebuting aja, itu nang pemulaan aja, tapi ujar tan itu nang paling besar. Bahkan dengan dua kalimat syahadat itu apa? Apabila orang kada Islam, lalu inya hendak masuk Islam, harus dulu mengucap dua kalimat keluar syahadat tadi. Nah, hanyar kena sumbahyang, imbah sumbahyang hanyar kena zakat, hanyar kena puasa, nah lalu nang terakhir haji. Ujar ulama tu jar urutannya itu menurut keabdolannya tu menurut urutan nang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Habib Zain bin Sumait ya kisahnya pernah sidin ditakuni orang, sidin kan masih hidup nih lah di Madinah. Sidin ditakuni orang, ujar orang nih, "Bib," jar, "mal Islam," jar. "Wahai Habib, napa nang ngaran Islam neto?" Lalu napa jar sidin? "Asli al-Islam huwal fiqh," jar sidin. Islam itu adalah fikih. Nah, nang ngaran Islam tadi sidin itu fikih. Jadi apabila anu, apabila kada fikih kan modelnya tah berarti Islamnya neto kurang. Itu kan sidin ini masih hidup, kalau banyak sidin tuh mengarang kitab. Lalu ada orang betakun, "Bib," jar, "mal Islam?" Lalu ujar sidin, "Huwal fiqh." Islam itu adalah fikih. Nah, jadi kita nih jangan pina handak pina maentengakan apa fikih. Apabila orang maentengakan fikih, berarti inya maentengakan Islam kayak itu. Makanya kisahnya telah almarhum Guru Sya'rani ja sampai sidin nih bawasiat lawan murid-murid sidin nih. Aku jar sidin memohon banar jar, sampai kaya itu jar sidin nih. Lawan murid nih, aku memohon banar jar sidin nih. Lawan murid kena jar sidin, apabila ikam membacakan kitab ditolong jar sidin, banyaki jar sidin apa fikihnya. Ha, sesuai kalo lawan Habib napa tadi? Anu, Habib Zain bin Sumaith tadi jar sidin, nang ngaran Islam itu adalah fikih. Sebab ujar sidin nah kena jar sidin. Bapender lawan murid sidin nah kena jar sidin di akhir zaman fikih nitu dienteng-entengakan urang. Ujar guru ulun napa fikih nitu dipadahakan urang muhara lawang aja kada sampai masuk, kulitnya aja jar. Ujar jar kaya itu aja sidin nih bekesah. Guru ulun nih bekesah. Padahal tadi Islam nitu sabukuannya nitu napa? Fikih, sumbahyang, zakat, imbah nitu napa pula? Anu, puasa, haji, semuanya itu fikih kalo nang jar urang kulit tadi. Bahkan apabila urang masuk Islam kada sah Islamnya tu kecuali mengucap dua kalimah syahadat. Nah, penentuan jua nitu pulang ya kalo dua kalimah syahadat tadi. Jar sidin telah, tetapi jar sidin ditinggal pang jar sidin nang pemulaan, sebab ulama sudah mangarangakan sudah mustakil aja, menyendiri aja masalah napa ketuhanan, masalah sifat 20 nih, masalah asyhadu an la ilaha illallah ta, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kan bicaranya itu di dalam kitab tauhid ya kalo. Lalu para ulama-ulama fikih nitu marinciakan nang ngaran ibadat tu mulai napa, sumbahyang ya kalo, sumbahyang napa tadi? Zakat dulu, hanyar puasa, hanyar haji ka Baitullah. Dan memulai mereka itu akan kitab shalah dengan toharoh karena hadis Hakim dan lainnya. Nah, ini Hakim ini ngaran sidin jua, gelar sidin pulang Hakim. Inya di dalam waktu kita di Darussalam adalah waktu kelas 3 wusto bahari. Dahulu nitu ada ngaran kitabnya Bulughul Maram kah dahulu nitu. Di situ dikisahkan Syekh Ibnu Hajar Al Asqalani ngaran sidin, paguruan daripada Abi Zakaria Al Ansari. Abi Zakaria Al Ansari ini bisi guru Ibnu Hajar, bisi murid Ibnu Hajar jua, sampai sidin baucap, aku jar sidin napa nang model aku nih marasa ajaib jar sidin lawan aku nih, aku dihimpit oleh dua Ibnu Hajar, guru sidin Ibnu Hajar, murid sidin Ibnu Hajar, maka nang dua ini jago-jago kaduanya. Dah lalu nang berkisahkan ini nang guru sidin dah ada di awal-awal kitab nitu mangisahakan nang inya kan anu titel urang ahli hadis nitu ada Rawahul Hakim jar. Ada kalo biasanya dah Rawahul Hakim jar. Kita mendengar itu ngaran sidin tuh Hakim, tetapi bukan ngaran sidin itu nang disebutakan, tetapi Hakim itu gelar sidin. Kena ada jua gelar nitu Al-Hafiz jar. Al-Hafiz ni kisahnya urang nang hafal 100.000 hadis isnadan wa matnan. Itu hafiz. Apabila kena Al-Hafiz jar, ulama nih pengarang hadis, lalu gelarnya itu Al-Hafiz jar, berarti urang tuh hafal tuh 100.000 hadis. Nah, kalau hujjah itu ujar sidin itu 300.000 hadis. Nang ngaran hujjah, kalau Hakim nini pang semuaan nang diriwayatakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tu sidin tahu. Nah, itu nang gelarnya tu Hakim. Semuaan napa nang pernah diriwayatakan oleh Nabi, sampai jar ulama, walam yafuthu illa yasira, jar sidin. Kada luput kecuali sedikit. Paling-paling artinya beberapa buting kena hadis di sini kada napa, kada tahapal. Jadi semuaan napa nang didatangkan Nabi, nang nini doif, nini sahih, umpamanya tah hadisnya hasan. Nah, itu Hakim. Tapi ngaran sidin ni kisahnya Hakim jua. Jadi tadua ngarannya Hakimnya tadi lah, atau urang bahari. Mun kita napa mahapal hadis saja lah. Arba'in aja tah Nawawi ya tak kada hafal, hafal ya awalnya jar innamal a'malu binniyat, batas sambungannya kada dapat lagi. 40 hadisnya kada tahu kita. Ujar urang-urang bahari ni lah ja ada kisahnya lah ja urang ahadus shalihin ni lah. Ujar sidin ni lah, kunna natlubul ilma jar. Bahari artinya kami ini manuntut ilmu bil masajid, di masjid. Bahari ini kami manuntut ilmu tu di masjid. Falamma wudi'atil madaris, manakala jar sidin, futihatil madaris, dibukaakan apa, sekolahan-sekolahan, fadzahabatil barakah, maka hilanglah berkat. Asalnya jar sidin kami itu menuntut ilmu di masjid, lalu kami itu banyak bisi berkat, kemudian diulahakan sekolahan, hilang jar sidin berkatnya. Berkat napa? Bahkan orang di masjidnya ada berkat orang sumbahyang. Wah, model kita nih kan di masjidnya modelnya nih dah. Bahari kayak itu orang, mbah dibuka sekolahan hilang barokahnya. Kenapa? Dan di mana barokahnya jar? Bahkan di masjid tuh orang sumbahyangan, orang iktikaf, kita nang menuntut itu dapat berkat orang tadi. Kalau di sekolahan kan berkat nang di ilmu tu aja. Nah. Lalu ujarnya pula, "Tsumma wudi'atil karasi," kemudian diletakakan orang akan kursi pula, diandaki kursi, iya kalo di sekolahan. Lalu fadzahabatil tawadu, hilang tawadu. Tawadu hilang ujar sidin, mbah diandaki kursi tadi di sekolahan, hilang jar sidin tawadu. Wa wudi'atis syahadah, lalu diletakakan orang ijazah. Bahkan orang sekolah kan ada ijazah. Ya kalo, oh, beijazah, oh, aku jar lulus anu nah jar. Nah. Lalu fadzahabatil ikhlas, hilang ikhlas. Sekalinya kenapa jadi hilang ikhlas? Menuntut ilmunya tadi handak dapat ijazah aja. Lalu ikhlasnya hilang. Allahu Akbar. Jadi tahu sudahlah tadilah Al-Hafiz jar. Apabila gelarnya itu Al-Hafiz tadi berapa tadi hafal hadis? Hah? 100.000. Kada ada 1.000 pang, 1.000 teh 100 pula. Maka anu matnan wa isnadan itu, matan lawan sanad-sanadnya. Mun urang kada bisa belajar hadis anu Imam Bukhari atau Imam Muslim atau anu sunan nang ampat neto kada paham ta. Napa lah arti sanad, arti matan jar. Nang sanad tu ya nang haddatsana an anu, an anu, an anu sampai ke Nabi. Imam Bukhari maambil lawan guru sidin, guru sidin lawan gurunya di atas, di atas sampai kepada Rasulullah tu sanad. Hafal nang berapa tadi? 100.000 tadi hafal. Bahari aku maambil nah hadis nang kaya ini bunyinya nah, guru ka anu, sidin lawan guru anu, lawan guru anu tu lawan guru anu sampai kepada sahabat, sampai kepada Rasulullah. Kalau hujah tadi berapa? 300.000. Tapi nah hebatnya tadi hakim tadi semuaan apa nang diriwayatakan Nabi, nah itu mencakup ya kalau apabila kada, apabila kaluputan ya itu sedikit aja jua ta. Nah. Bahari ini tuh anu tahunya tah lagi kelas 3 wusto. Oh, jar ada di sini nah nang ngaran gelar-gelar para hadis ini tuh. Dan memulai mereka akan kitab shalah dengan toharoh karena hadis Hakim dan lainnya. Napa hadisnya? Miftahus sholati at-tuhur, yakni miftah, artinya pembuka sumbahyang itu adalah toharoh. Dan lagi toharoh itu satu syarat daripada segala syarat sumbahyang. Jadi sumbahyang itu ada bisi syarat. Sumbahyang itu ada bisi syarat, lalu udu itu syarat, lalu sumbahyang itu ngarannya masyrut. Lalu karena itulah jadi masalah sumbahyang tu udu dulu napa nang diutamaakan, sebab inya termasuk persyaratan sumbahyang. Sama aja jua model orang benikahan tah. Orang nikah tu kada kawa nikah pang mun kada persyaratannya dulu langkap, kaya itu jua sumbahyang. Jadi sidin membicarakan sumbahyang tu tadudi. Nang sidin bicarakan dulu persyaratannya sumbahyang. Ya kalau, oh, gampang aja kan jar. Persyaratannya itu artinya badudi kada apa-apa jar. Asa nikah aja badahulu, katahuan orang di atas, napa diampihi orang. Ya kalau, nah. Dan syarat itu terdahulu ia daripada masyrut. Nah, syarat tadi napa? Udu lah. Masyrut itu sumbahyang. Nah, itu dicatat aja kena kada paham nah itu napa aja kayak itu jar. Maka mulai bingunglah mereka itu ya kalau. Nah. Napa pulang ja arti syarat, arti masyrut. Pada martabat bagi saya, maka sayugianya didahulukan pula ia daripada masyrut pada wada'. Nah, pada martabat aja artinya didahulukan, apakan lagi pada wada'. Dan mamulailah mereka itu daripada segala wasilah toharoh yang ampat perkara itu dengan air, karena bahwasanya ialah yang asal pada alat toharoh. Kenapa jadi didahuluakan banyu? Sebab itu inya tu asal daripada segala alat toharoh. Dan lagi disebutkan oleh mereka pada perkataan atas bicara air akan ayat Al-Quran yang menyatakan air yang suci lagi menyucikan, yang dibahasakan daripadanya dengan air mutlak. Kalau jar sidin ada jua Allah Ta'ala membicaraakan di dalam Quran itu masalah air nang suci. Lalu nang air suci tadi ngarannya, istilahnya tu ngarannya ya air mutlak tadi, karena mengambil barokah dengan dia, atau karena akan datang dalil perkataan yang lagi akan datang, atau karena dalil, atau karena akan dalil. Itu akannya itu didahuluakan sidin, jaka bahasa Arabnya itu ta, anu, maf'ul muqaddam. Tapi apabila handak nang tapaham sedikit, akannya tu kurung ja pian ta, tanyaman sedikit memaham. Kada nang model anu atau sekadar napa manyamanakan memahamnya aja dikurung akannya itu. Dikurung. Apabila urang nang paham bahasa Arab tu paham aja inya, ujar inya nini maf'ul muqaddam nah. Karena mengambil berkat dengan dia atau karena akan dalil perkataan yang lagi akan datang ia, dan tiada mengapa terdahulu dalil daripada madlul. Karena bahwasanya dalil apabila ia am adalah martabatnya itu terdahulu seperti yang tersebut, kenyataan sekalian yang tersebut itu di dalam Tuhfah dan Nihayah. Maka dari karena inilah kusebutkan jar sidin ayat yang tersebut itu di sini. Kenapa? Karena mengambil berkat. Jadi sidin membicarakan masalah awal-awal masalah ibadat itu dengan toharoh, ya kalo. Lalu membicarakan toharoh itu didahulu pulang dengan air. Nah, di sini nih ayatnya, nah, sidin kita mengambil berkat dulu dengan dia serta dalil perkataan yang lagi akan datang. Qala Allahu Ta'ala, "Wa anzalna minal ma'i, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura." Artinya firman Allah Ta'ala, "Dan telah Kami turunkan dari langit akan air yang suci, lagi mensucikan." Nah, itu. Itu artinya ujar sidin kan tadi, itu maksudnya itu air mutlak. Air mutlak itu iya nang kawa maangkatakan hadis, air mutlak tadi jua nang kawa mahilangakan bakas najis tadi. Kena bicara kena air mutlak ngitu, ya kena urang terkadang bebebarang aja inya kada paham. Nah, nginum banyu teh nih lah di warung, kanapakah tangan nini tagatuk ada tahi ampun warung kah, asa kada malihati tahi ayam nih ada, lalu takana. Kada haru lawan banyu teh membasuh, imbah dibuangi anunya nitu, no ja maruak lawan banyu teh. Nah, kada mutlak tadi, suci sudah jar. Nang banyu putih aja artinya jar, artinya berasih, apalagi nang bercampur nang ini jar, harum jar. Nah, itu umpamanya telah, nah, itu kada mengangkatakan itu. Nah, itu kan contohnya aja telah. Katahui olehmu bahwasanya air itu terbahagi ia kepada empat bahagi. Pertama, jar sidin, banyu itu ada ngarannya air mutlak, tiada makruh memakai dia. Artinya airnya ini air mutlak nih aja kita air suci mensucikan. Nah. Kedua, air mutlak yang makruh memakai dia. Airnya mutlak nini, tetapi kada kawa dipakai, kada kawa diuduakan. Nah, nyata nang makruhnya nih dipakai baudu atau mandi wajib. Inya apabila makruh neto, ujar kita kan kada berdosa jua kalo. Apabila kita dah mamandiakan banyu tu atau mauduakan banyu tu nah, kada berdosa jua, tetapi insya Allah takena ada ta efek sampingnya. Nah, gitu jadi makruh neto. Artinya ada efek sampingnya kena, nah, banyu neto kena ada aja bicaranya. Nah, lalu nang katiga jar sidin air mustakmal. Banyu musta'mal ini banyu nang bakas baudu atau mandi wajib. Jaka baudu tu napa ta, basuhan nang pertama. Lalu banyunya tadi menyambur ke wadah banyu nang kurang daripada 2 qillah, maka banyu tadi menjadi musta'mal. Nya kaya inilah. Inya ada perbedaan antara musta'mal di banyu atau lawan kita tayamum lawan tanah. Nya kebanyakan di kampung ni ada jua nang kada tahu masalah nang bahwasanya tanah itu ada jua musta'malnya, tapi di pintangan mana. Model kita kan baudu ni lah di banyu nang kurang 2 qillah ta nang bakucau ta. Ujar urang Cina nih, sin kacau jar ta. Kan musta'mal kalau inya kurang daripada 2 qillah, bakacau ta, ya kalo. Nah, kalau kita tayamum tu kada. Apabila urang tayamum biasanya nang di daerah kaya kita nih, handak tayamum urang mati kah atau handak inya jua batayamum kada kawa makai banyu, dibuat di ceper pasti dibagi dua, ya kalo. Tut jadi bagi dua. Ini sagai muha, ini sagai dua tangan, kaya itu biasanya mun urang di kampung nih. Bisa pang malihat urang handak mantayamumi urang mati. Padahal tanah ini musta'malnya itu napa, nang guguran waktu manyapu muha tu aja, nang guguran tu nah, itu nang musta'mal. Nang yak manyapu tangan nang guguran itu nah, umpamanya karancakannya nih, anu batayamum umpamanya kada kawa makai banyu, jaka dikumpulakan tah gugurannya itu diulah tayamum baasa, nah itu nang musta'mal. Adapun nang di dalam ceper tadi itu kada, walaupun umpamanya inya nih garing umpamanya kan di rumah sakit, lalu minta bawaakan tanah lawan anak buahnya dibuatakannya di kaci, kena pakai sekali kan sumbayang johor umpamanya, no batayamum ya kalo. Karena sapu dua tangan pulang kan, inya tayamum tu dua aja kalo nang disapu, muha lawan tangan, kena lingkup. Kena asar pakai pulang, ya kalo. Kena magrib pakai pulang. Oh, kada, ini kada boleh ikam nih. Ini musta'mal, ini musta'mal ini. Ada kaya itu adalah. Nya kaya itu kita nene mungkin kena nang masalah tayamum ne nang tapakai ne waktu kita garing tah. Waktu kita nang di rumah sakit kena nang kada kawa memakai banyu, ya kalo. Maka ini aja artinya manggatar dinginnya, apalagi memakai banyu, mbak. Atau umpamanya kena ada di anggota udunya perban, ndak kawa jar dokter ini, ikam ndak kawa dibuka-buka ini artinya. Apabila ikam buka nih perban nih, mau kana banyu ikam nih belah dunia nih cagarnya, jar dokternya nih dua nih ya. Umpamanya karena itu sudah ada kena tata cara tayamumnya. Nah. Lalu jar sidin nang ketiga tadi air musta'mal. Dan yang keempat air yang mutanajis, yaitu air yang kana najis. Nah, itu kena ada jua bicaranya. Nang kaya apa banyu mutlak, nang kaya apa banyu mutlak jua tapi kada kawa diuduakan, makruh. Nang kaya apa kena jar sidin banyu nang musta'mal. Nang kaya apa kena banyu nang mutanajis. Nah, itu insya Allah pulang kena ya kalau kita menyambungi. Kemudian faslun pada menyatakan air yang mutlak. Wallahu a'lam. Nah, pamandian-pamandian ya lah. Inya kan nang batayamum tu biasanya kananak nang balum basunat, maksud basunat. Tapi mun bagi ulun lah nang tayamum tu rasanya anak lalakian aja nang kada basunat kan biasanya ditayamumi urang kala. Lalu napa, disumbahyang-akan ya kala. Kalau anak babinian rasanya kada pang, sebab basunatnya nitu bukan karena najis nitu. Ya kan anu kapalanya nitu nah, nang ujar guru ulun bahari Haji Abdul Meneng ja. Itu kan dipacul urang kalau kulimbitnya nitu Haji Abdul Meneng itu kan termasuk zahir kalau apabila urang basupit aja kan Haji Abdul Meneng itu kan wajib disampaikan banyu. Nah, sebab nitu si mayat tadi kan kada boleh Disupit-supitnya menyakiti inya kalo, inya sudah dicabut rosin sakitan, disupit pulang. Handak menyampaiakan banyu, lalu ditayamumi, gantian nang banyu tadi kada sampai di situ. Nah. Mun babinian asa kada tadapat pang lagi masalah apabila babinian balum dikantip ja nitunya, batayamum ja asa kadada pang. Sebab napa babinian nitu, sebab dikantip sedikitnya nitu nah, anunya nitu di napakah ngarannya tuh, bigi korma tah kaya itu tah. Kan di anu urang lah sedikit itu bukan karena najis tuh kada. Tapi ada nang lain supaya napa mambagusakan parangainya ja kisahnya tah, macam-macam ya kisahnya tuh lah. Qultu, lalu aku kata, ujar siapa semalam? Rawi hadis ni Abu Dzar Al-Ghifari. Lalu aku kata, "Ya Rasulullah, zidni, wahai Rasulullah, tambahi olehmu akan daku." Qala, lalu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaika bil jihadi fa innahu rahbaniyatu ummati." Wahai Abu Dzar, lazimi atas engkau dengan jihad, sebab itu adalah rahbaniyah ummati. Artinya urang-urang nang ahli ibadah umatku kan kaya itu. Mun urang bahari kan rahbaniyah itu kan para paibadat, para paibadat tu inya malazimi akan napa, rumah ibadahnya aja, kada meherani urang, di situ aja. Tapi umatnya Nabi Muhammad itu rahbaniyahnya itu pada jihad. Nah. Qultu, "Ya Rasulullah, zidni." Kemudian aku kata, "Wahai Rasulullah, tambahi olehmu akan daku." Qala, lalu ujar Nabi, "Uhibbal masakin wa jalishum." Cintai olehmu, jar sidin, akan orang-orang miskin dan kawani duduk olehmu akan mereka dan bermajlis olehmu lawan mereka. Rajini, jar sidin, mangawani urang-urang miskin nitu nah duduk. Nah, nyata dulu mun kita baduit nini, ya kalo, tahu kita kabutuhan inya. Nah, jar urang wahini nah lah, kabutuhan inya jar tahu kita, ya kalo, kaparluan inya. Lawan itu ja kisahnya dasar marobah jua lawan hati urang nang keras nitu nah, malihat kehidupan urang miskin nitu, lalu inya kasih sayang lawan mereka itu. Banyaknya lagi mungkin ya kalo hikmah-hikmahnya tah. Qultu, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, zidni, tambahi olehmu." Qala, ujar Nabi, "Unzur ila man huwa dunaka wa la tanzur ila man huwa fauqaka." Pandang olehmu kepada orang yang di bawah engkau dan jangan engkau pandang kepada orang yang di atas engkau. Fa innahu ajdaru alla tazdari ni'matullah alaika, maka malihati ka bawah tadi, memandang ka bawah tadi, tiada memandang ka atas, nah itu biasanya jar inya neto kada berani meentengakan nikmatnya Allah Ta'ala. Ini masalah anu kalo ini, masalah dunia nih. Apabila kita memandang masalah dunia itu disuruh memandang ka bawah, jangan memandang ke atas. Apabila masalah akhirat kan hanyar kita disuruh memandang ke atas, jangan memandang ka bawah. Mun kita masalah akhirat memandang nang ka bawah tarus, iya nang kada tapi mau baamal. Melihat urang handak baca jua, handak rajin jua menyunat, si anu tu pang nya kada bisa basasunatan nantinya jar, kada jadi apa memandang ka bawah. Qultu, lalu aku kata, "Ya Rasulullah, zidni, tambahi olehmu." Qala, "Qul, katakan olehmu, al-haq walau kana murra, katakan olehmu akan nang benar, sakalipun adalah inya pahit." Qultu, "Ya Rasulullah, zidni, tambahi olehmu akan daku." Qala, "Liyaruddaka 'anin nasi ma ta'lamuhu min nafsika wa la tajid 'alaihim fi ma ta'ti." Nang di atasnya tadi, "Qulil haq walau kana murra," jar. Padahakan olehmu, jar Nabi, nang bujur sakalipun itu pahit tapi bujur. Biar pahit jar sidin padahakan aja. Lalu sidin minta tambahi pulang, lalu ujar Nabi, "Liyarudduka anin nasi ma ta'lamuhu min nafsika wa la tajid alaihim fima ta'ti." Handaklah atau ya jua, handaklah menolak akan engkau daripada manusia barang yang engkau tahu akan dia daripada diri engkau, dan tiada mendapat engkau atas mereka pada barang yang ta'ti engkau datangkan. Wa kafa bika aiban an ta'rifa minan nasi ma tajhaluhu min nafsika. Cukup jar sidin dengan engkau itu adalah aib, bahwa engkau mengenal daripada manusia barang nang engkau jahil akan dia daripada diri engkau. Wa tajida alaihim fima ta'ti, dan kena engkau mendapat atas mereka pada barang yang engkau datangkan. Tsumma daraba biyadihi, kemudian Nabi memukul ia dengan tangannya, ala sadri, kepada dadaku. Faqala, la akhlaqat tadbir wala wara'akal kaffi, jar Nabi, wala hasabaka husnil khuluq. Tidak ada akal seperti tadbir, maatur kalo ta. Dan tidak ada wara seperti menahan diri, dan tidak ada kemuliaan seperti bagusnya perangai. Ini wasiat Nabi nang pahabisan. Sambil sidin napa, mamukul ja sidin lawan tangan sidin tu ka dadaku, mauntungnya lah. Nah, dada sidin tu nah, dijapai kaya itu. Kalau biasanya ada jua urang nang para habaib aja manjapaiakan dada kan model kaya itu kira-kira telah. Tidak ada akal jar sidin seperti tadbir, dan tidak ada wara seperti menahan diri, dan tidak ada kemuliaan seperti bagusnya parangai. Zakarahul Munziri fi kitab Targhib wa Tarhib, menyebutkan akan dia oleh Al-Munziri di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Wa qala rawahu Ibnu Hibban fi sahihihi, telah meriwayatkan akan dia oleh Ibnu Hibban di dalam sahih sidin. Wal lafzu lah, lapas hadis nene, lapasnya Ibnu Hibban nang diletakkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad nih. Wa dzakarahul Mundziri, dan menyebutakan oleh Al-Mundziri al-hadis. Al-Imam Al-Mundziri ini pengarang kitab At-Tarhib wa Targhib nih tuh. Alladzi qablahu fil kitabil madzkur, rasanya berapa juz ya ini, ampat kah? Sampat jua belajar ulun lagi sekolah. Belajaran nang di rumah-rumah guru tah, kadada jua bisi kitabnya. Melihat ampun kawan banar. Imam Al-Mundziri Al-Asbihani rasanya hadasana, hadasana jua ta, empat bigi. Nya kan derajat anu apa, anu kita kitab hadis nene nang paling sahih nitu kan ya nang Jami'us Sahih dua, Imam Bukhari lawan Imam Muslim. Kemudian di bawahnya itu ampat hadis sunan. Nah, kemudian kena ada nang sudah nang ampat nitu, ada kena nang Imam Daruqutni, nah, atau Ibnu Hibban, atau nang seperti Mustadrak, nang kitabnya Imam Al-Hakim tadi. Nah, tadi, nah, itu nang di bawah anunya nih, derajatnya. Tapi jar guru ulun hadis ini mantah. Mun kita tah handak modelnya mamaham hadis ni, handak maatur kita sumbahyang uyuh banar. Model urang nang ada kalau wahini nang sadikit-sadikit bid'ah tah. Nya kan hadis terus kalau kisahnya lawan Quran. Nah. Ngalih jar sidin model mamaham. Jadi kita belajar hadis itu sekadar tabarukan aja. Apabila kita handak tahu pahaman hadis itu, tafsiran hadis itu, iya nang kita pelajari nang di sekolahan tah. Nah, pembahasan rukun Islam apa, anu, rukun udu berapa, syarat udu berapa, itu semuanya nitu Imam Syafi'i nitu kada nang gagampangan pang sidin nitu marinciakan. Ya, kalau ulama tah kada gagampangan pang itu semuanya nitu kan pandasarannya itu madhab Imam Syafi'i kalau itu sudah masak nitu kita ni memutiki aja lagi. Jadi kita belajar hadis nitu, ujar sidin nitu pahamannya tu mantah. Dahulu ulun balajar ngarannya kitab Bulughul Maram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kan sidin mencium Sayyidah Aisyah, kemudian sidin sumbahyang kada baudu. Nah, jadi disebutakan di dalam kitabnya itu ada ngarannya, syarahnya itu Ibanatul Ahkam. Dipadahkan itu ada khilaf antara madhab nang ampat. Lalu sebutakan sidin Imam Syafi'i itu tagatuk bini itu wajib baudu. Nah, tapi ada jua imam nang lain nang kada. Ya kalau, sebab inya masing-masing orang ijtihad memakai hadis tadi. Jadi kita jangan jua menyalahkan orang kebanyakannya. Ada jua imam, rasanya imam siapa, nang ada nang menyentuh, ada nang ter jar. Ter tu kan kada basinghaja, apabila me ja basinghaja kalau, nah kaya itu ta. Apabila ter itu jar kada batal, tapi apabila me jar, nah itu batal. Ada jua kisahnya ta lah. Cukup aja sudah kita, ya kalau empat madhab kita aja sudah, Imam Syafi'i aja sudah. Tapi diingatakan tadi jar ulama tadi napa, al-Islam wal fiqhu tadi. Nang ngaran Islam tadi sini iya fikih. Mun kita tah dasar belajar napa, mengakui agama kita nih agama Islam, bujur-bujur menuntut masalah napa fikih nih, jangan pina dihawaiakan, jangan pina koler, jangan merasa asa napa, asa cukup aja sudah sorong bahari. Nah, sebab itu nang ngaran Islam itu nah. Ya kalau nang ngaran Islam tah. Nah, ini hadis nang terakhir. Sampatkah kita baca ya? 10 menit lagi lah. Jadi apabila sampat kena kita malam Kemis di hadap ini masing-masingnya membawa nasi nih lah, khataman kita. Nah, mungkin kada mau ulun bawa dua bungkus kena atau tiga, ulun tiga beranak aja. Kada bebawaan. Nah. Al-hadis sabi, hadis nang katujuh. An Abi Dzar radhiyallahu anhu, Abi Dzar jua pulang radhiyallahu anhu. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi ar rabbih. Nabi menyabdaakan ini, tapi sidin langsung mengambil daripada Tuhan sidin azza wa jalla. Napa yang ngarannya hadis? Firman Tuhan, tapi kadada di dalam Quran, ngarannya hadis, hadis qudsi. Nah, qala, Allah Ta'ala berfirman, "Ya ibadi, jar Tuhan, wahai hambaku, inni haramtu zulma ala nafsi. Aku telah mengharamakan kezaliman itu atas diriku, wa ja'altuhu bainakum muharrama, maka aku jadiakan haram, anu, aku jadiakan zalim itu di antara kamu itu haram." Aku, jar Tuhan, kada rigi menjolim orang lain. Makanya nang kaya bigi sasawi aja takena orang baamal baibadah kada dikurangi Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala kada katuju lawan kazaliman. Makanya sidin, jangan ikam zalim di antara kalian. Fala tazalamu, nah maka jangan kalian zalim. Ya ibadi, wahai hambaku, kullukum dallun illa man hadaitu. Tiap-tiap sakamu itu sesat, melainkan orang nang aku beri petunjuk akan dia. Jadi sabarataan kita ini sasat, ya Allah. Tapi alhamdulillah mau duduk di sini nah, berarti kita ini termasuk orang nang dipilih Allah Ta'ala. Mudahan perasaan nang ini, ya Allah, sampai mati kita kada dihilangakan. Fastahduni ahdikum, maka minta petunjuk, jar Tuhan, lawan aku, niscaya aku beri petunjuk. Jangan meminta petunjuk lawan lain. Ulun bisa lawan kakawanan tulak ke Amuntai sasat. Apa minta petunjuk lawan nang lain, kalau jar. Pas aja sudah jar jalurnya aja sasat jua. Berapa kali sasat kan? Jadi semuanya itu kada 100% jua leh. Tahu napa kah? Jar kawan dan ngarannya nyambat ngarannya itu. Kullukum ja'iun illa man at'amtuhu. Tiap-tiap kamu, jar Tuhan, kelaparan, melainkan orang nang aku beri makan akan dia. Fastat'imuni ut'imkum, maka minta makan olehmu akan daku, niscaya aku beri makan akan kamu. Ya ibadi, wahai hambaku, kullukum arin. Tiap-tiap kamu itu hina, batilanjang. Arin, ariyah, artinya batilanjang. Batilanjang napa ta? Bulat ya. Batilanjang bulat. Mbah bulat ya. Batilanjang kelihatannya bulat. Nah, ya kalo, lalu batilanjang bulat. Illa man kasautuhu, jar Tuhan, melainkan urang nang aku beri pakaian akan dia. Fastaksuni uksikum, maka minta pakaian olehmu akan daku, jar Tuhan, aku bari ikam pakaian. Jadi kita ni lah sabarataan ini batilanjang. Takana kita nukar baju, nukar ini, nukar itu, menutupi aurat kita, takadang kita kada ingat bahwasanya Allah Ta'ala nang mambari itu samuaan. Pina agak pulang-pulang bajalan, kada heran-heran lagi lawan kawan. Batapakai baju tadi. Allahu Akbar. Padahal samuaan kita ni batilanjang. Kadada kalo kita ni sakali kaluar bakakamban, paling-paling bidan banar kada ingat mamacul. Ya ibadi, wahai hambaku, jar Tuhan ni lah. Innakum tukhti'una bil laili wan nahar. Kalian ini nah sabarataan babuat dosa di waktu malam dan siang. Wa ana aghfirudz dzunuba jami'an, tapi jar Tuhan, untung banar ikam bisi aku, aku ni maampuni dosa sakalian. Fastaghfiruni aghfir lakum, maka pinta olehmu akan daku anu, pangampunan neh, niscaya aku ampuni bagi kamu. Nah, jadi alhamdulillah kita bisi Tuhan nang urangnya pangampun, ya kalo, mudahan dosa-dosa kita diampuni. Ya ibadi, wahai hambaku, innakum lam tablughu durri, bahwasanya kalian kada kawa menyampaiakan kalian akan memberi mudarat lawan aku, fatadurruni, maka kalian kawa memberi mudarat lawan aku, kada kawa, jar Tuhan. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, dan kalian kada kawa memberi manfaat, tiada sampai kalian nih, tiada menyampaikan kalian akan manfaat, memberi manfaat lawan aku, fatanfa'uni, lalu kalian kawa memberi manfaat lawan aku, kada, jar Tuhan. Semuaan mudarat manfaat itu semuanya daripada izin aku, jar Tuhan lah. Ya ibadi, wahai hambaku, lau anna awwalakum, bahwasanya jikalau bahwasanya urang-urang bahari kamu, wa akhirakum, dan urang nang akhir kamu, wa insakum, dan manusia kamu, mulai Nabi Adam sampai hari kiamat ni lah, wa jinnakum, atau jin kamu, kanu ala atqa qalbin rajulin wahidin minkum, adalah mereka itu sepaling takwa hati laki-laki nang satu daripada kamu. Sabarataan itu, anu, rata takwanya itu lawan Allah Ta'ala, sabarataan mulai Nabi Adam nih sampai hari kiamat, kadada nang kada takwanya, semuaan sama dibari 100%. Ujar Tuhan napa? Ma zada dzalika fi mulki syai'an, sedikit, jar Tuhan, kada menambahi pada karajaanku tu. Sedikit pun kada. Kapina ai, jar Tuhan, pabila ikam nih takwa lawan aku, aku merasa mulia kada? Jadi takwa ini sabujurnya bukan manfaatnya kepada Allah Ta'ala kada, tetapi kepada diri kita masing-masing jua. Nang salamat kita jua. Kada nang sama kita pang, kita nih bisi anak, ya kalo, pintar banar, bisi anak anu pintar tadi, cerdas, ranking satu terus, biasanya nang ganal, nang gobor baju siapa? Abahnya, ya kalo, beh, jar anak sorang tu jar pintar banar artinya, jar. Tapi Allah Ta'ala ini kada. Mulai Nabi Adam, jar Allah Ta'ala, sampai hari kiamat 100% semuaan diberi takwa, ya ta sedikit di sini kadada menambah kemuliaan aku. Nah, artinya napa? Takwa kita ini kada menambah Tuhan mulia kada, tetapi menyelamatakan lawan diri kita, manfaatnya lawan diri kita. Nah. Ya ibadi, wahai hambaku pulang, lau anna awwalakum, jikalau urang bahari kamu, wa akhirakum, urang akhir kamu, insakum wa jinnakum, manusia kamu, jin kamu, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, adalah sepaling fasik hati laki-laki daripada kamu. Sabarataan mulai Nabi Adam fasik sabarataan sampai hari kiamat kadada nang taatnya. Ujar Tuhan napa? Ma naqasa dzalika fi mulki syai'an, sedikit, jar Tuhan, kada mengurangi pada kerajaan aku. Nah, jadi taat seorang hamba tadi kada menambahi Tuhan itu mulia, tetapi seluruh manusia, seluruh jin mulai Nabi Adam sampai hari kiamat fasik gawiannya ibaratnya tah, kada menambahi, kada mengurangi jua akan kemuliaan Allah Ta'ala. Nah. Ya ibadi, wahai hambaku, anna awwalakum, bahwasanya urang awal kamu, urang bahari kamu, wa akhirakum, dan urang akhir kamu, wa insakum, manusia kamu, wa jinnakum, jin kamu, qamu, badiri mereka, fi sa'idin wahid, pada tanah lapang nang satu. Nah, mulai tempo Nabi Adam nih lah, ibaratnya dihidupakan sabarataan sampai nang terjadi hari kiamat kena bakurubut di tampat nang satu. Lalu fasa'aluni, mereka itu meminta lawan aku, fa'ataitu kulla insanin minhum mas'alatahu. Niscaya jar Tuhan seikung-seikung tu nah aku barii permintaannya. Ma naqasa dzalika mimma indi, sadikit jar Tuhan kada mangurangi napa nang di sisi aku. Han, berarti Allah Ta'ala tu napa ta artinya sugihnya luar biasa. Illa kama yanqusu, melainkan seperti barang yang mengurangi, al mihyatu, oleh jarum, idza udkhilal bahra, apabila dimasukakan ke laut. Jadi leh mulai nang bahari tah sampai nang hari kiamat nang pernah diberiakan Allah Ta'ala itu nang kaya jarum dimasukakan di banyu. Nah, masukkan di banyu bangkit, kita ambil gitu nah jarum tadi, set, kusut, ada kalau basah. Nah, ini aja nang dijulung Tuhan lawan mulai Nabi Adam sampai hari kiamat daripada nikmat nang diberi Allah Ta'ala nang kada bapinggir tadi pang. Pabila sidin bari, mudahan ai ya kalau kena di hari kiamat kena lawan diri-diri kita nih, mudahan kita salamatan ya kalau. Nah, kayak itu tah. Nah, kita ulun bekesah nih lah, kisah Nabi Sulaiman handak manjamu seluruh makhluk, urang sugih, urang nang kawa menguasai dunia. Minta jar Tuhan kada kawa ikam, aja jar barang sakali artinya Allah Ta'ala jar. Ayo jar Tuhan mun ikam memaksa, kumpulakan jar Tuhan sebulan. Oh, kumpulakannya sebulan, kaya apa tuyukan makanan mun sebulannya. Jadi seluruh makhluk ini diundang, beh datangan, samut, burung-burung, binatang bungas, macam-macam. Lalu jar Nabi Sulaiman, Allah Ta'ala siap, nah sudah siap. Jar Allah Ta'ala balum lagi, artinya balum datang lagi, ada nang balum datang. Sakalinya tsunami, bagarak laut, sakalinya iwak. Iwak ngitu aja kisahnya umbah memakan nang sabulan Nabi Sulaiman tadi habis dimakannya nito, sorongan inya aja habis. Kijip-kijip mata binatang bungas melihat lah kada dapat basisa nih, nang lainnya habis. Empat kali jar memakan itu aja seharinya tah. Allah Ta'ala memberi makannya empat kali nang tuyukan Nabi Sulaiman tadi. Iya, tanitu nah jar Allah Ta'ala, nah kaya banyu di jarum aja nah. Nah, ini aja nah ada nang diturunakan di dunia nih. Nang lautan nang kada bapinggir tadi itu masih tersimpan lagi di sisi Allah Ta'ala, ya kalau. Nah, dikit lagi lah. Ya ibadi, wahai hambaku, innama hiya amalukum uhsiha lakum, hanya saja inya itu, ia itu adalah amal-amal kamu nang uhsiha, aku hitung kena akan dia, lakum, tsumma uwaffikum iyyaha, kemudian jar Allah Ta'ala kena amal kamu tu aku sempurnakan akan dia. Ikam ni artinya apabila baamal baik dapat nang baik, maksudnya apabila baamal jahat napa dapat nang jahat. Faman wajada khairan, maka siapa-siapa mendapat ia akan nang baik, falyahmadillah, maka hendaklah memuji ia akan Allah. Wa man wajada ghaira dzalik fala yalumanna illa nafsahu, maka apabila nang kada bagus, maka jangan mencela melainkan diri inya. Nah, waqad khatamna kitab, sungguh kami tamatakan, kami hatamakan akan kitab. Nah, itu kita baca kena malam Kamis di hadapnya lah. Bawa nasi kita 10 bungkus sorong kah? Ya. Barangnya situ handak berapa kaya kalau. Bah, kita bersalamatan kena. Mun sampat kena kita membaca kitab nang puganya neta. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimni yanfa'uni. Alhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahlin nar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Jadi nang tulakan isuk kena mbah Isya kena tangi ke rumah lah. Anu, pokoknya sudah habis nah, ulun catati aja sudah. Jadi kena pian bisa